Kāti, ka whakawhiti atu tātou ki te tumuaki o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae ināianei arā, ki a Te Hira Paenga e te tākute, te rangatira Te Hira. Mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe. Kai te Ahorangi, Te Manahau, tēnā koe, tēnā tātou. Kia ora, 40 tau e hoa, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae e tū ana ki te mata o te whenua, rawe hoki te pāti i te rā nei te āhua nei. Engari anō nei e hoa, kua whai hononga koe ki te kura I tō kukunetanga mai ki tēnei ao, ā, taka rawa mai ki tēnei wā, ko koe te tumuaki, tēnā kōrero mai mō te hononga ōu ki te kura mai iho mohoa nei. Kei roto i te toto te manahau, kei roto tonu i te toto me te mea nei, ā, Ahau, i a Te Hira e tū nei, a tōku nā reanga ōku hoa, ā, he mea whakarite e te wāhi ngaro. Ā, nā reira, ā tēnei mātou e whakatinana ana i ngā tūmanako me ngā wawata o mātou nā mātua tīpuna. Waimarie ahau tokowhā ōku mātua i ahau e tupu ana, rātou katoa, ā, otirā ōku kaiako, ā, me kī, i whāngotehia mātou ki te wai o te kākahi, i ngā angitūtanga ki ngā moemoea ki ngā tūmanako, Ā, ko tāku, me ōku tuarā whānui, he whakatinana, he kawe tonu i ngā tūmanako i wawatahia e rātou i ngā 40 tau ki muri. Mm. E rongo ana au i te poho kererūtanga i roto i ō kōrero e hoa, engari he pēhea nei te nui o te poho kererūtanga ōu ki te whanaketanga o te kura i roto i ngā tau 40 nei, taka rawa mai ki tēnei tau tonu nei ko koe te tumuaki, pēhea ō whakaaro ki te whanaketanga o te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi i ēnei tau 40. Mutunga mai o te whakamīharo, ā, i runga anō i te ngākau whakaiti. Ā, te ata tonu nei, whakanuia, ā, ō mātou, ō mātou a kaumātua, ā, i a Whaea Beryl, a Doctor Beryl Wolford Roa tērā, ā, i a Nana Aroha Paenga tērā, tō mātou tumu i a Pāpā Pita, ā, tērā, Ā, i tō mātou kōkā i a, a Tākuta Nana Letty Brown tērā, me te korenga o, o, o te momo i a Whaea Evelyn Tobin, i a, a Kātene Paenga, i a Whaea Linley, otirā tō mātou kuia mōrehu i a Beverly Manahi. Nā reira, ā, ki te huritao, ā, ki ngā pae, otirā ngā wero, i roto i ngā 40 tau kua hori, me kī rā e tino kite ana ngā puananī o te kaupapa e ngātoro ana ki ngā mahi huhua i te ao taunekeneke nei, me te, me te whakaiti anō, whānga Whānga whakareanga i roto tonu i a mātou. He koroua tonu tēnei e tū nei i mua i a koe. Me te whakahīhī pai, a tōna wā, a tōna wā e hoki mai ai ēnei tamariki, ēnei mokopuna ki te whakaako i te pūtaiao i roto i te reo Māori, ngā kaupapa hangarau i roto i te reo Māori, ngā taukunekunetanga NTA hou a te Pākehā, a te kāwanatanga i roto katoa i te reo. Nā reira, e poniponi ana mātou, āe wā mātou kaitorangapū o Rini Kaipara, a Raukura Torangapū tuatahi i puta i te Kura Kaupapa, me te maha noa, ngā rōia, ngā tākuta, otirā ngā kaimahi, a ngā raukura e hāpai ana i ngā iwi, i ngā whānau, i ngā hapori puta noa i te motu. Rawe te hira, rawe, rawe ēnā kōrero e hoa. Ka mutu i a koe ka te tiro nei ki ngā kura kaupapa Māori huri noa i te motu. Ki ō whakaaro, he pēhea nei te ora, te whai take tonu hoki o ngā kura kaupapa Māori i ēnei rā nei? E aroha atu ana. I runga anō i ngā kongakonga i ngā maramara e tukuna mai ana e te Kāwana ki Te Rūnanga Nui o ngā Kura Kaupapa, otirā ki ngā kura ā-iwi, me te mōhio anō ki te whakaaro, ki te whakaaro nui tātou ki ngā ritenga pūtea i tō auraki, i tērā o ngā kura kaupapa Māori, ngā kura ā-iwi, kai raro mātou e putu ana. Nā reira, he whakakotahi pea i te iwi, neke 20 ōrau noa Māori mā, tātou e tuku ana i wā tātou tamariki, ā tātou mokopuna ki ngā kura kaupapa, otirā ki ngā kōhanga reo. Ā, he āki noa tēnei i ngā hapori, i ngā whānau, kia hoki, kia hoki ki te orokohanga rānō o te kura, i tīmata i runga i te ngākau hihiko o ngā whānau. Hāunga rā ngā, ngā kongakonga pūtea a te kāwanatanga, engari ko te mana nui, ko te mana motuhake, ko te tino rangatiratanga e ū ai, e, e whakatinanahia ai tātou i ō tātou ake tūmanako, i ō tātou ake wawata. Nā reira, he, he toronga tēnei ki ngā kaupapa torangapū o te wā, ahatia te, te upoko toru taniwha nei e te kāwanatanga, he whakaū noa i a tātou kei roto tonu i te kapu o ō tātou ringaringa e, e hika mā, te rongoā me te anamata. o ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna. Whū, kei tawhiti e hoa mā, e hoa, ka mau te wehi, ka mau te wehi, anei ahau e whakarongo atu nei ki a koe me te mīharo o te ngākau, te whakahirahira o ngā kōrero a te hira i tēnei rā nei. Ka mihi ki a koe e te rangatira me te mihi aroha nui o te kara, te karere ki a koutou o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi i tēnei te huringa tau 40, ka mihi te ngākau i runga i te aroha. Tēnā koe, tēnā koutou e hoa. Ka mihi rā.